Tuzing zong amah sunparnak ca dingah kan i ven khawh lomi kan nunnak a kan ven piak ṭhantu kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Zanzan kan i karah Bawipa nih a kan umpi. Amah umpinak thawngin tuzing ni ceu dawh kan phan ṭhan. I nihin i sunglawi takin Bawipa na kan hmanter ṭhanmi ni ceu dawh ni sunglawi a si. Cucaah Bawipa i lawm ko hna usih. Kan i lawmhnak kha Bawipa nih zeitindah langhter hna seh tiah kan duh. Pathian nih i lawm hna seh tiah kan duh. I lawm hna seh tiah kan duh. Zeicahtiah kan i lawmh lawngah amah kan thangṭhat khawh dingmi le kan i lawmh lawngah a nawl kan ngaih khawh dingmi kha hngalh caah Pathian nih a vel kha a toihnak kan toih i cu a vel kan ti lengmangmi cu amah kan hngalh khawhnak ding caah Bawipa nih a tuahmi kha a vel cu si. Pathian vel kan timi cu amah kan hngalh khawhnak hnga ding caah, amah nawl kan ngaih khawhnak hnga ding caah Bawipa nih a tuahmi vialte kha Pathian vel kan ti lengmangmi a si. Cucaah caan tampi cu Pathian vel nihin nunnak a kan pe maw? A kan pe lo. Pathian vel cu nunnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah lam a kan on piak i a dawtnak a kan hngalhter. I sihmanhsehlaw biatak tu nih khan luatnak a kan pek, biatak tu nih khan nunnak a kan pek. Cucaah Jesuh nih timi cu vel le biatak he ka ra a ti. Vel le biatak he ka ra a ti vawlei cungah hin. Cucaah cun Pathian lei kap a kan tuahpiakmi paohpaoh kha a vel thawng lawng tein thil kha tuah dih. Sihmanhsehlaw kannih cu biatak in amah sunparnak kan langhter. Biatak in biatak chung kan luh tik lawng sihmanhsehlaw vel nih cun biatak chung luh khawhnak a kan pek. Le vel le biatak ai ṭhen thiam lo. Khat lei kan chim si ahcun amah lei kap in kan hmuh paoh kha amah zaangfahnak kan ti lai mu. Zaangfahnak ai tel lengmang le zaangfahnak cu kan i hlawh kan i hlawh lomi dirhmun ah khan a si. Kanmah lei tuahsernak ruang a si loin amah lei nih si hna seh ti a kan duhpiakmi kan phanh khawhnak hnga ding cu a kan zaangfahnak ka Pathian vel timi cu si. Amah nih a kan duhpiakmi nun kan phanh khawhnak hnga ding caah a van kan zaangfahnak kha Pathian vel kan ti lengmang mi si. Grace ti mu, grace, grace. Le nihin ni kan dirhmun vialte hi Pathian thawng vel thawng na si dih ko. Nihin i na sining le ka sining hi Pathian vel thawng cun si. Zeiruangah minung na phorhlawt khawh dingmi kan ngei lo. Tahchunhnak ah zahan zan ah keimah nih ṭha tein ka pum kai zohkhenh caah dam tein ka tho ti kha a si lo. Cuti kan ti si ahcun Pathian vel kai tel ti hnga lo. Pathian vel timi cu a kan zaangfah lengmang nak kha si le Bawipa nih a kumpi caan hin ka tho. Aw a ṭha a si ahcun Pathian vel kan cung ah rian ṭuan. Nan Pathian vel kha zeitindah nangmah nih biatak chungah luhpi ding in Bawipa nih ai tinhmi si caah khan biatak chung an luhpitu na ser ve lo si ahcun Pathian vel kha na caah Pathian tinhmi a phan kho ti lo. Pathian nih ai tinhmi cu biatak chung kan luh khawhnak hnga ding caah Pathian nih a vel langhter zungzal. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ah Laimi tampi nih kan palh sual lengmang mi cu Pathian vel ah khan kan i za lengmang i cu Pathian vel nih siter a kan duhmi sinak chungah kan phanh lo tikah cun Pathian vel kha kanmah tu nih kan sawksam. Pathian tinhmi cu Pathian vel nih a tinhmi cu biatak chung luhnak ding caah a vel kha Bawipa nih a thah a thlah lengmang mi si. A vel kha kan sinah a phakter lengmang mi si. Cucaah cun a vel thawng in a vel thawng in a vel thawng in a vel thawng in. Cucaah Paul nih bia chimmi cu Bawipa nih vel ngei ko hna seh, Pa Pathian vel ngeinak nan cung um ko seh, Jesuh Khrih vel ngeinak nan cung um ko seh ti kha a chim zungzal Paul nih khan. Cu zeidah chim ti si ahcun kan le ka chim si ahcun nan palhnak vialte in sualnak ngaichihnak ka Bawipa nan zaangfah ṭhan hna selaw nan sual palhnak vialte i ngaichih na mah le nan kir khawhnak ding caah cu Pathian vel cu hmang kho hram u ti kha Bawipa bia Paul zong nih siseh cathiang a ṭialtu paoh nih Luke zong nih siseh an chim lengmang mi a si. Le ka langhter duh le ti si ahcun nihin ah nangmah le keimah zong Pathian vel nih khan amah nawl kan ngaih khawhnak hnga ding caah caan ṭha a kan serpiak i amah vel kan ngaih khawhnak ding lam a kan piak i cu lam chungah nangmah le keimah nih biatak hmunhma kan peknak ding caah nawl ngaih kha a haumi si. Nawl ngaih ke thim timi cu biatak nih hmunhma a laknak ding caah khan nawl ngaih ke thimmi si. A si ni ahcun hin ah tuchun ah hin pakhat bia van hal ti ka duhmi cu nawl ngaih nawl ngaih kan ti lengmang tikah hin nawl kan ngaihnak nih khan biatak kan chungah rian a ṭuanter maw? Khalei kan chim si ahcun nawlngeihnak chungin biatak nih kan nun kha a kan sersiam maw ti kha a biapi tuk. Le caan tampi ahcun kan chim zal bantukin biatak cu Pathian thinlung kha a si i Pathian thinlung le minung thinlung kha ai kalh ai kalh zungzal. Pathian hmuhning le minung hmuhning kha ai kalh zungzal. Cucaah cun biatak nih cun kan hmuhning a kan ṭhial thluahmah. Biatak hi kan chung ai rianṭuan poah kan hmuhning a kan ṭhial. Kan hmuhning a kan ṭhial timi a sullam cu zeiruang thil ahcun biafang Ṭhial kha ka van hman lengmang ti si ahcun na hmuh ning ṭhing kha na memory a tang lengmang. Le na hmuh ning ṭhing chung a nung ti loin hmuh ning thar chungah na nun caah khan an ṭhial. An ṭhial i khakha na philh lo, na memory a tang. Le na memory a tangmi kha minung tampi nih cun an buai tawn. Ziah me tahchunhnak ah mi pakhat ka ngaihthiam kho ṭung asinain a sualnak kha kai cinken kai cinken rih ko hnga ti kha na khuaruahhar tawn. Asihmanhsehlaw ngaihthiam kha nai thim. Ngaihthiam kha nai thim cang hnu ah khan na memory a tang peng rih. Kha khat ei chim si ahcun nangmah ngaihthiam lo nun nangmah hmuh ning in thil na rak hmuh lio ah khan na ngaithiam kho lo. Sihmanhsehlaw na hmuh ning kha a van i ṭhial cangka in nawl Bawipa nawl na ngai i khat le ka chim si ahcun ah na thin a hung na na thinhun tuk lio ah khan Bawipa Jesuh nih ka fa ngaithiam an ti. An ti tikah ngaihthiam cu nangmah ca a si kho lo lehrul kha na duh tuk minung thin lehrul duh peng cu minung thinlung nih hin ngaihthiamnak lehrul ai thiam lengmang cu Sihmanhsehlaw ngaihthiam cu Bawipa nawl ngaihnak lawng ngaihthiam khawhmi cu Bawipa tu nih cu ngaihthiam kha a kan fial lengmang zei ruangah amah sining tu kha hrawm a kan duh tikah cun ngaihthiam a kan fial tikah eh kan van ti Bawipa ka ngaihthiam lai mu tiah bia kan van khiah cu nawl ngaih i thim kha si cu mu nawl ngaih kan van thim cangka khan Bawipa nih na sining ngai i thiam kho lomi sining kha an ṭhial piak i ngai i thiam khomi sining chungah an luhpi khat le kan chim si cu amah nun kha an hrawmh amah nun hrawmh tikah cun ngaihthiam khawhnak kha na ngei Sihmanhsehlaw ngaihthiam khawhnak na ngeihmi chungah khan na memory ah khan a tang lengmang caah na hmuhning tu kha an ṭhial tinak si. Na hmuhning tu kha an ṭhial. Na hmuhning tu kha an ṭhial. Kha tikah tehte na khan zongah keimah cu ka ngaithiam kho bak lo nain Bawipa nih a ka fial caah nawl ka ngai i ngaihthiam khawhnak a ka pek timi kha a hong phan lengmang. Ka langhter duh ning cu nawl kan ngaihnak nih khan biatak chung a kan luhpi i biatak nih khan kan hmuhning kha a kan thlen lengmang kan hmuhning kha a kan a kan thlen lengmang Jesuh hmuhning chungah a kan ṭhial lengmang timi kha langhter ka duh cucu Jesuh nih vawlei a nun chungah khan a kan cawnpiakmi a si Jesuh nih vawlei nun chungah a cawnpiakmi a si le mah ka zawn ah hin ah Pathian bia tu zing ah thazaang lak ding ah ah kan sawm duhmi hna cu zei si ti si ahcun Jesuh nih vawlei a nun chung vialte ah khan zeitindah a pa lung a ton i cuka zawn te ahcun nifatin te nangmah le keimah zong nih Jesuh nun zoh in zeidah thluachuah co ve hna seh ti kan duh. Le tuan deuh ah ka chim tawnmi in thei ko lai. Jesuh nih thil a tuahmi vialte hi amah pumpak caah thil pakhat hmanh tuah lo. Nangmah le keimah nih nunzia kan thiam khawhnak ding caah lam a kan hmuhsakmi lawng te a si. Kha ka pemh hmasa a haumi si number one. Zeicahtiah Jesuh nih thil a tuahmi vialte hi nangmah le keimah nih kan nun thiamnak hnga ding caah lam a kan hmuhsakmi lawng te a si. Anih cu Pathian fapa a si cang le khat lei cun rawl ul hna a hau lo cu rawl ul zong a hau lo cu asinain rawl a ul ko cu zeiruangah nangmah le keimah nih a tak in nunzia kan thiam khawhnak hnga ding caah langhter ka duhnak cu si ti si ahcun mah ka zawn te a biapi a biapi hringhranmi cu Anih cu amah ca a nung ti lo cu Jesuh kha. Jesuh kha amah ca a nung ti lo. A pa ca a nun cang caah ka pa ca nun kan timi cu khat lei kan chim si ahcun Pathian nih amah pennak chungah lupi a duhmi vialte hna nun khalh kha a si cang. Kha hna ca i zohchun awk tlak nun kha a biapi kho tuk cang. Cu ruang cun pei vei ah the golden rule tiah kan chim lengmang mi ti Mathai pasarih 12 kha te a timi kha mi nih ka cungah tuah hna seh ti bantuk midang cung va tuah hmasa tiah cathiang a kan cawnpiakmi kha zohhmanh law khat lei ka chim si ahcun cu Jesuh nih a tuahmi a si i cu a tuah tikah zeidah ai tinhmi si ti si ahcun anih cu mi vialte nih Pathian an hmuh khawhnak ding lawnglawng kha a thinlung ah a chiah cang. Cucaah cun amah pumpak cu Pathian cu a hngalh tuk cang cu Jesuh nih khan Amah pumpak cu a hngalh tuk cang cu. Asinain anih nih ai zuammi cu Pathian a hngal lomi vialte hna nih an hngalh khawhnak ding ca tu ah khan ai zuam cang caah a duhmi kha si ti loin a pa duhnak tu kha hmai a sat i khatlei ka chim si ahcun a a pawngkam mi vialte nih Pathian an hmuh khawhnak ding lam tu kha nifatin te ai thim cang. Kuna lai mu. A pawngkam mi vialte nih Pathian an hngalh khawhnak ding lam tu kha nifatin te ai thim cang. A biapi tak. Pennak nun cu, pennak nun cu kanmah pumpak zawnruahnak kha um ti lo. Kan pawngkam nih Bawipa an hngalhnak ding tu ahcun a herhmi kha kan zuan hnawh hau cang. Asinain zeitik hmanh ah hin tuarnak tel loin tuarnak tel loin midang kha thluachuah hrawmh khawh si lo. Tuarnak tel loin midang kha thluachuah hrawmh khawh si lo. Ka nawl lai mu. Tuarnak tel loin midang kha thluachuah hrawmh khawh si lo. Thluachuah hrawm khawh si lo. Thluachuah hrawm na duh ahcun tuarnak kha na tel tuarnak kha ai tel hrimhrim a hau i cu tuarnak kan ti lengmang mi cu mah duhnak kha kaltak lengmang cu si. Mah duhnak kha a ṭha tukmi ruahnak kaltak a si. A ṭha tukmi hmuhning kha kaltak a si. A ṭha tukmi sining kaltak a si. A ṭha tuk ka ti lengmang tikah hin nang nangmah ruahnak ka chim duhmi si. Minung hi mah le ruahning hi a ṭha bik kan ruah i mah le hmuhning a dik bik kan ruah caah khan kanmah pumpak i a dik bik kan ruahmi kaltak kha vawlei cung a har bikmi ai cang lengmang. Asinain Jesuh a ṭhawn tuknak cu na si ti si ahcun a hmuhning kha a kaltak zungzal. Cucu Jesuh a ṭhawn tuknak si. Jesuh nih a pa lung a tonnak cu a hmuhning kha a kaltak zungzal khuaruahhar Pathian fapa ngei a si ko nain amah duhnak kha a kaltak zungzal ko. Khuaruahhar si. Cucu amah duhnak a kaltak khawhnak zei si si ahcun a pawngkam mi vialte nih khan pa a nun ah Pathian a pa kha an hmuh khawhnak hnga ding caah khan Cucaah cun amah hmuhter kha ai zuam bak lo. A pa hmuhter bak kha zeitin thak kan nunnak hin ka pa an hmuh khawh lai ti bak kha Jesuh nih a main focus cu a si. Cucaah khatlei ka chim si ahcun Jesuh nih khan zeitik hmanh ah sual an phawtnak vialte kha ai phisin bal lo. Ai phisin bal lo. Sual an phawtnak vialte kha an hmuh sualnak vialte kha ai phisin bal lo. Khatlei ka chim si ahcun midang nih na si e na si e ti an hmuh ning vialte kha ai phisin lo. Ai phisin lo. Zeiruangah phisin piaktu dingah a pa kha a hngah zungzal. Phisin piaktu dingah. Zeiruangah Pathian nih bia a chim lo ahcun mu zeitindah Pathian aw theih khawh lai? Cucaah cun Bawipa a pa aw thei hna seh ti kha a duh tuk cang caah khan amah nih phisin loin a pa tu kha phisin dingah hmunhma a pek. Ka dawtmi kunau hna, nihin ah hin kan nun i thil a cangmi mi nih an kan hmuh ning chungah khin kan i phisin maw? Mi nih kan hmuh ning kan cohlang duh maw? A taktak ci minung nih hin kan ṭhatnak an hmu lem lo cu, kan ṭhat lonak deuh an hmuh deuh cu minung nih hin tampi nih hin kan ṭhatnak nakin zeiruang thlan hmu deuh nan khuaruah duh hlah u. Kan chunzal bantukin minung cu kan thinlung a thurhnawm tikah kan hmuhning a thurhnawm ve. Kan thinlung a thian tikah kan thinlung kan hmuhning kha a thiang ve. Cucaah khatlei kan chim si ahcun Na pawngkam ummi minung cu Pathian pennak a pem lomi an si tikah Pathian a hngal lomi si tikah an hngalh lonak nih khan an chimmi bia kha a thurter. Cucu bantuk biathur ti a thurmi nih khan khatlei ka chim si ahcun cu an hmuh ning an van chimmi bia kha na sining zong va si ko seh na si lo ning zong va si ko seh anmah nih an hmuh ning te kha an chim cang caah an chim cang caah Pathian hmuh ning thil kha an hmuh ti lo caah anmah hmuh ning chim cu an rian si ve. Pathian hmuhning thil kha an hmuh ve ti lo caah. Cucaah Jesuh cu vawlei mi hna sin a rat tikah khan vawlei mi hna an sinak kha a hngalhpiak zungzal hna, a philhpiak hna lo. Vawlei mi hna an sinak kha a philhpiak hna lo. Cucaah cun an chim tikah khan an chim nga ding, an chimmi bia kha a cohlan piak hna cu annih cu an rian ti an ṭuan ko. Annih cu an rian ti an ṭuan ko. Kha ka dawtmi kunau hna, nihin ah teh Pathian a hngal lomi hna nih an rian ti an ṭuanmi kha teh a si awk si ko lo maw? Cun Pathian a hngalmi nangmah le keimah te kan rian te kan ṭuan ve maw? Minung nih hin kan sining cio kha langhter cu kan rian si ko lo maw? Khat le kan chim si ahcun kanmah le rian cio ṭuan kha Bawipa nih a kan fialmi si ko lo maw? Yes, Satan fale nih an rian cu an pa nih a fialmi hna rian kha an ṭuan ve awk si ko e. Pathian fale hna kan rian cu Pathian nih a kan fialmi rian kha kan ṭuan ve awk si ko. Le mah ka zawn te ah hin ka dawtmi ko nau hna Pathian i bochan kan ti lengmang mi hi Jesuh nih zeitin zeitindah Pathian ai bochannak kha a kan hmuhsak timi te kha mu a pa ai bochannak kha Jesuh nih zeitindah a kan hmuhsak timi te kha van langhter ta ka duh. Cucaah na caah Pathian ahodah a si ti na fian khawhnak ding caah hi Bible te hi van kau ta ding kan sawm. Cucu khoika na si ti si ahcun Salm chungah a van ṭialmi te kha Biakam Hlun le Biakam Thar he pahnih kan kau lai ti. Salm fung za le fung sawm thil fung kua. Salm fung za le fung sawm thil fung kua ah khan na caah Pathian nih ahodah a si? Ka caah Pathian ahodah a si? Ti kha fiang tein a van langhter. Na caah Pathian ahodah a si? Ka caah Pathian ahodah a si? Hika in fang Salm fung 139 khan Bawipa na ka kawl dih hi hiar i na ka hngalh dih cikcek. Bawipa khaka zawn te ah khan ka van nolh ṭhan duhmi te um. Kha zawn ah khan Pathian a ti lo. Bawipa a ti. Bawipa a tinak cun a si ti a si ahcun a nunnak uktu a simi nih a chimmi a si. Pathian cu a ukmi hna nun poah Bawipa a si. Kan lai mu. Pathian cu a ukmi hna nun poah Bawipa a si. Cucaah na nun kha an uk taktak ahcun Bawipa na ti a hau. Cucun kaan timi cu Bawipa na ka kawl dih hi her i na ka hngal dih cikcek. Ka tuahmi vialte cu na hngalh dih. Cucu Pathian hmai nun kan timi si. Na thinlung in Pathian hmai na nun si ahcun hi dirhmun ah na dir, hi dirhmun ah ka dir. Ka tuahmi thil vialte ka na hngalh dih. Lamhlapi khin ka ruahnak vialte cu na hngalh dih ko hna. Rian ka ṭuan ah siseh, kaa din ah siseh, na ka hmuh. Ka Pathian hmai ahohmanh kan zam kho lo. Cucu kan chim ko lai. Hopo nih sihmanhsehlaw a si ne ahcun Pathian hmai i a nungmi bantuk in bia na chim maw? Pathian hmai i bia a nungmi bantuk in na thinlung na hmu kho maw? Nihin ah cuka zawn te biathli ka telh la mu. Pathian hmai i na um taktak ko si si ahcun na nun kha hong lang lamang ko la. Na nun kha nai hmuh tik poah Pathian sin na phan ti a fiang tuk. Minung hi Pathian sin kan phanh ngai lo cu nun hmuh khawh si lo cu. Pathian sin phannak nih khan kan nun a kan hmuhter cu. Le Pathian nih kan hlat popo kan nun kan hmu kho ti lo. Kan nun kan hmu kho ti lo. Kan nun ka ti lengmang tikah hin kan fian dingmi thil pakhat ummi cu nangmah nai hmuh ning ka si loin Pathian nih an hmuh ning kha na van hmuh ve mi kha na nun cu si. Kan nun taktak timi khi kanmah nih kan i hmuh ning kan nun taktak si lem lo. Bawipa nih a kan hmuh ning tu khi kan nun taktak a rak si deuh. Cucaah khatlei ka chim si ahcun nihin ah kanmah le kanmah kha a ṭha kan i hmuh lio ah khin Pathian a kan hmuh ning ahcun miṭha cu kan va si hnga maw? Kan va si hnga maw? Ka zum lo. Ka zum lo. Hika hin vei kha van kau chih dawh law kan van rel pah chih lai i Luka thawngṭha a ngan panga Luka thawngṭha a ngan panga a me 31 kha van kau hna hmanh a si law Luka thawngṭha a ngan panga a me 30 le a me 31 in ka rel to lai mu. Luka Luka a ngan panga a me 31 ah khan Jesuh nih a thawh hna i ti a dammi nih sibawi an herh lo a ti. A dammi nih sibawi an herh lo. A zawmi lawng nih an herh. A si nih teh nihin ah hin teh midam maw kan si mi zaw? Midam maw kan si mi zaw a biapi tuk. Midam maw kan si mi zaw? Ni nih kei kei hi ka zawtnak a tam taktak chunglei kap in chunglei kap in tisa ka chim si lo mu. Chunglei hmuh ning lungput ruahnak ah ka ka zawtmi a tam taktak. Atu ka zawtmi kha nawlngaihnak in nikhat nu nikhat in Bawipa nih a ka damtermi cu si ka hin Jesuh nih a thawh hna i a dammi nih cun sibawi an herh lo a zawmi lawnglawng nih sibawi an herh a ti. Hika zawn ah hin zeidah ahodah dammi cu ahodah zawmi cu an si timi kha van langhter. Sualnak kan ngei lo tiah a ruatmi kha a ti. Sualnak kan ngei lo tiah a ruatmi kha i ngaichih u ti awkah ka ra lo. Cu van ruat deuh hmanh u. Sualnak kan ngei lo tiah a ruatmi hna kha a ruatmi ti chunglei in mu chunglei in sualnak ka ngei lo tiah a ruatmi hna kha ti i ngaichih u ti awkah ka ra lo. Misual mi hna tu kha i ngaichih u ti awkah ka ra ti. Misual mi hna timi cu a sualnak aa hmumi hna. A sualnak aa hmumi hna. Nihin ah biaknak biaknak i kan umnak in bia kan chim tawnmi cu kei cu misual ka si kei cu misual ka si kan ti le kan hmurka cu misual sinak kha kan chim dih. Misual cu kan ti dih. Asinain nihin ah misual ka si ti na hmuhnak nih khan ka palh an titer kho maw? Keimah palh a si, keimah santlai lo a si. Rak ka ngaithiam. Sorry bak a si rak ka ngaithiam. Ni na te na chunglei kha Pathian hmai ah na hmuh taktak a si ahcun ka palh na ti kho taktak maw? Keimah santlai lo a si na ti kho taktak maw? A si ah teh a palh ti ai hmumi nih hin mi bia an el hna maw? Mi bia an let hna maw? Na palh hi i hmu law na dai ko hnga lo maw? Minung tampi hi kan palh lo ti kan ruah tikah mu kan palh lo ti kan ruah tikah he kan i phisin cu kan palh lo nak kong hi. Asinain pakhat tein Jesuh nun van zoh ta dik duhmi cu Jesuh a nunnak lamthluan vialte kan zoh tikah voi khat hmanh a phisin lo. Voi khat hmanh a phisin lo a tonmi vialte he ai phisin lo. Zi ai phisin lo timi kha a ruang a um. A ruang a um. Le ka zun ah hin Peter cu kan pakhatnak Peter cu kan pakhatnak Peter cakuat pakhatnak a hme 22 in ka rel tuah lai mu. Sualnak eh sorry Peter cakuat pakhatnak a ngan pahnih a ngan pahnih a hme 22 in sualnak zeihmanh a tuah lo lih a chim bal lo sersetnak bia in an ti tikah sersetnak bia in a let hna lo. Kha a let sersetnak bia an ti tikah atu Laimi cu ka si lo ning cia cung ah ka ti ka celh lo ti kan hmang ngai cu mu minung tampi cu mu si lo ning ah khan Jesuh kha a si lo ning an ti ko cu a si lo ning bak an ti ko cu. Asinain mah ka zawn ah hin thil pahnih biathup pahnih ka chim tuah lai mu. Jesuh hi amah pumpak cu sualnak pakhat hmanh a ngei lo nain kha sualnak a ngeih lo nak ka chim la mu pakhatnak amah pumpak cu sualnak pakhat hmanh a ngei lo amah le pa karlak ah. Sihmanhsehlaw kannih misual vialte khamh a kan duh caah kan sualnak kha ai hrawm dih. Kan sualnak kha ai hrawm caah misual bik dirhmun ah a cang ṭhan. Jesuh hi sualnak zong a ngei lomi a si ko nain sualnak tam cem a ngeimi dirhmun zong a dir ṭhan. Jesuh hi sining pahnih a kemh. Cuka zawn te cu nan fia taktak a hau. Zeiruangah cuka zawn na pemh lo si si ahcun nifatin te na tonmi ah khan Bawipa nih an duhpiakmi nun na phan kho la lo. Na tonmi thil paoh ah khat lei kan chim si ahcun mi nih sual an in phawtnak paohpaoh kha na cohlang kho lai lo. Hi sining pahnih na pem lo si ahcun kan on ṭhan lai. Jesuh kha sualnak pakhat hmanh a ngei lo amah pumpak ah. Sihmanhsehlaw a pa nih midang sualnak vialte kha a hrawmh, a hrawmh. Cucaah mah ka zawn ti a hngal dingmi cu serhsetnak bia an ti tikah serhsetnak bia na let hna lo. Temhinnak a in tikah a tlerh hna lo a ti. Ding tein bia a ceihtu a pa tu kha aa bochan. Ding tein bia a ceihtu a pa tu kha aa bochan. Nihin ah hin ka dawtmi kunau hna, khoika na umnak, khoika na ṭhutdirnak zongah remnak na ser khawh lomi cu cuka zawn te ahcun na tlau lengmang. Zeiruangah sualnak kan tuah lomi ah sual sual in kan phawt tikah kan cohlang duh lo. Kan palh lo kan palh lo ti kan ruah lio i na palh an kan ti tikah kan cohlang duh lo. Cucaah he kan palh lonak kan i phisin. Hihi a bik in innchungkhar a cang duh taktak mi si. Innchungkhar ah. Thil hawi le kom in umnak ah rian an ṭuannak ah cun a bik in atu zong i motor nan mawngnak ah motor nan mawngnak ah khin nan lungput khi va ruat hmanh u. Thil pakhat a hong can sual tikah khin ah na palh ti lawng te sila mah palhnak kha cu a foi lo. Ah tluk motor mong thiam lo cu ti bantuk a fum tuk e ti bantuk amah pal si e ti bantuk lawng te motor mong po po lungput si ma kha na zeitik mana a keimah pal si ka lung rang tuk le si keimah ka reng lo si keimah motor mong rang tuk le si timi lei kam kha pakhat man kan phan kho lo. Motor kan mong hin kan zia lang ngai cu keimah zong ka si me cu keimah zong le ka langhter duhnak si ti si ahcun innchungkhar zong a siseh Thil a neu neu tete ah khan pakhat le pakhat sual ven phawtnak te kha um lengmang. Lungthli te zong sual phawtnak um, hmurka zong in a hawk lang lengmang mi khum. Kha bantuk ah khan khalei kan chim si ahcun kan sining langhter kha Bawipa nih a kan fial lengmang i Pathian sunparnak kan timi cu kha bantuk tete kan sining langhter kha a si. Cucaah ka langhter cu pennak nun cu sining pahnih in ṭhutdir a si. Sining pahnih in ṭhutdir ka timi te kha nan pemh khawh dan caah Jesuh nun ka chim duh dak si. Jesuh cu sualnak pakhat hmanh a tuah lo nain mi nih he sual an phawtnak vialte kha a cohlan thluahmah ko, a cohlan thluahmah ko, a cohlan thluahmah ko sual phawtnak kha. Cucu nan khuaruahhar maw? Nan khuaruahhar maw? Ka palh ti ko thluahmah in palhnak kha ai lak thluahmah ko, palhnak ai lak thluahmah ko. Atu in zoh hmanh u. Innchungkhar ah hin mawhnak vialte hi lak dih law, palhnak vialte hi lak dih law, zeitluk in thla innchungkhar dam hnga mu. Nihin ah innchungkhar kan duh lomi nangmah palh si ti kan duh lo ko cu teh. Nangmah palh si kan ti caah pei lungfahnak chuah lengmang ko cu. Sual kan i phawt poah ah lungfahnak chuak zungzal. Sihmanhsehlaw midang ka thiam kan co hna kanmah sual kan i phawt poah ah daihnak a chuak zungzal. Cucaah cun Bible zei ti mi le mi karah remnak a sermi cu Pathian fa nan si a ti. Mi le mi karah remnak a sermi zeidah remnak na ser lai? Cawnpiaknak ma remnak na ser lai? Cawnpiaknak remnak ser khawh si lo. Cawnpiaknak in remnak ser khawh si lo. Mi pakhat palhnak hmuhternak in remnak ser khawh si lo. Nan biaknak biaknak minung tampi cu mi pakhat palhnak hmuhternak in remnak ser kan tim cu. Ka dawt ma kha nangmah pal deuh si ko, ka dawt kha nangmah pal deuh si ko, ka dawt kha nangmah pal deuh si ko. Kan ti tikah kha khan nih khan kanmah ruahnak ahcun a palhnak a hmuhter la le ai rem la ti kan rak ruah nain nihin tiang ai rem lo cu kan hngalh ko cu te. Naka Jesuh strategy si lo. Jesuh nih cun dai tein a um. Ah, a si bak. A si biak kan la. Jesuh nih hin an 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 sual an phawtnak hi cohlang hlah selaw a let ko hna hnga lo maw? Cuti si kan duhmi hna um. Na palh bak an ti le oh ka palh bak. Ti hlah selaw a let ko hna hnga lo maw? A let ko hna hnga lo maw? Kha zoman a let hna lo cu. Chim duhmi cu an hmuh ning kha a cohlan piak ko hna. Zeiruang kham a duh hna caah. Kham a duh hna caah. Khat le ka chim si cun a pa ka hmunhma pek duh caah, a pa nih phisin pek a duh caah, amah aiawh ah a pa kha hmunhma pek a duh, a pa nih bia chim seh ti a duh caah a pa kha hmunhma a pek. Cucaah cun ding tein bia a ceihtu a pa khai bochan e a ti. Ka dawtmi ka nau na tuchun lak ka duhmi cu zeitindah kan pa kan i bochannak hi kan langhter. Ka palh lo timi dirpitu ding ah maw? Asia kanmah nih kan i phisin tikah Bawipa kan phisin piak ding hnga maw? Kan innchungkhar hin zeitindah pa bochannak in kan ṭhut dir ve. Jesuh cu vawlei nun chungah khan a pa bochannak a ṭhut dir tikah dai tein sual phawtnak vialte kai in dih. Ka khan ma let hna lo. Zei ruangah ti si ahcun mi sualnak vialte kha ai khinh hmasa. Cu hnu ahcun an sualnak kha a lakpiak khawh hna. Ka dawtmi ko hna a biapi tuk. Cucaah ka langhter duhnak cu mah ka zawn zong ah hin minung tampi nih direct tuk in kan ti lengmang mi cu Jesuh cu misual mi nak khamh awk a ra ti kha a tlangpin huap in kan chim le a hmaan ko nain a chunglei kan luh deuh si ahcun ka khan Pathian bia kal ning rak sanai sai lo. Pathian bia kal ning ahcun mah sualnak i hmuh i mah sualnak kha cohlan i cu mah sualnak hi i ngaichih nak tu in khamnak kha rak co sinak kha mah ka zawn hin Jesuh na langhter. Cucaah cun a sualnak aa hmuh duh lomi cu hika hin anmah ngaihthiam ah ka ra lo ti. A sualnak aa hmu i a cohlangmi tu le a nun a ṭhitmi tu kha ngaihthiam ding ah ka ra. Ni na hin aw thil pakhat ka sual ti hmuh tiang lawng a za lo i sualnak kha kaltak rih a hau. Palnak kha remh rih a hau. Cucaah cun ni na Pathian kan fuh tik popoh ah hin kan sualnak hmuh tiang lawng si loin kan sualnak in luat ding ah le kan nun rem ding caah khan Bawipa kan fuh. Bawipa kan fuh tik poah nun rem duh in Bawipa fuh tikah hmual a ngei bik. Nun rem duhnak in Bawipa kan fuhmi nih hin Pathian lung a ton bik. Zeidang vialte nakin. Cucaah cun Bawipa nangmah nih ka cawnpiak kan ti ahcun zeidah kan cawnpiak hnga? Kan sual le kan tlin lonak a kan hmuhter lai i cu hnu ahcun amah nun kha Bawipa nih a kan hrawmh dingmi kha si. Cucaah hika hin langhter ka duhmi zeidah si ahcun Bawipa nih khan kan sining vialte a kan hmuh dih cikcek ti kha kan hngalh ko ahcun cu Bawipa nih a kan hmuhmi chungah cun kannih cu Bawipa kut ah kan chiah ding si ko lo maw zeizong vialte kha Bawipa nih kan hngalhpi ti ko caah Bawipa nih a hngalhpi a hngalh dihmi chungah khan Bawipa nih bia a ceih awk si ko hnga lo maw? Cucaah cun minung nih bia an kan ceihmi nakin Bawipa nih bia a kan ceihmi ah khan kannih kha kan lawmh deuh ding si ko hnga lo maw? Mi nih an kan hmuhning nak kan Bawipa nih kan hmuhning tu ah khan kan di rem awk si ko hnga lo maw? Mi nih an kan cawisanmi nakin Bawipa nih kan cawisanmi tu ah khan kan di rem awk deuh si ko hnga lo maw? Cucaah cun ka dawtmi kunau hna, nihin ah hin tuzing he ka zawn te hin van langhter ka duhmi cu mah nun bi hi a biapi tuk i zeitik poah mah nun bi kha tlolh lo hau. Zeitik poah mi nun bi lei si loin cucaah cun dawkaw mi khat le ka chim cun mi caah nun cawmtu dingah Bawipa nih a kan duhpiak cu a hmaan. Sihmanhsehlaw mah nun remh loin mi nun kha zeitik hmanh a remh thiam ti lo. A remh thiam ti lo. Cucaah khat lei ka chim si ahcun nangmah na nun remhmi paoh khi mi nun a remhtu ai cang. Mi nun a rem cu. Cucun nangmah nai rem khawh zat in na pawngkam nun khi thluachuah na coter khawh ve hna. Kanmah nun kan rem khawh zat in kan pawngkam nih thluachuah an co. Kan pawngkam nih thluachuah an co. Kannih cu thluachuah a phurtu ding lawng kan si. Cu thluachuah timi cu khatlei ka chim si ahcun kanmah nun ah a langmi kha a hmutu nih thluachuah an co ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Cucu Jesuh nih exactly in vawlei cung a nun chuah khan a pa nawl ngeihnak a tuahmi si. Cucaah cun sualphawtnak kha ei lak. Sualphawtnak kha ei lak. Sualphawtnak kha ei lak. Cucaah cun ka dawtmi kunau hna, nihin ni hin teh lunglawm lunglawm tein sualphawtnak kha na cohlang kho cang maw? Lunglawm tein. Na pawngkam i thil hong can tikah sorry ka ngaithiam u keimah palh a si. Sorry ka ngaithiam u keimah chambau a si tiah lunglawm tein na ti kho maw? Lunglawm tein. Hmai panh tein na ti kho hmai panh tein. A biapi kho tukmi si ka dawtmi kunau hna. Sualpalhnak vialte kha nangmah cungah na khing kho dih maw? Hitin ka chim ta la mu, thukpin ka chim la mu rak ai mu. Bawipa hmai ah a thiang taktak mi nih cun sualpalhnak vialte kha anmah cung in khin khawh dih. Bawipa hmai ah miding a simi nih cun sualpalhnak vialte kha an cung an khin khawh dih. A mak ngai cu. Minung nih hin cun minung hmun le Pathian hmun in kha ai kalh lengmang caah khan ai kalh lengmang caah khan minung tampi nih kan i harh lengmang nak cu minung nih thiam co kan duh tuk ruangah dawkaw ka palh ti kan rak ti khawh lo cu. Mi nih an ka zoh beh sual la. Mi nih an ka ti beh sual la. Mi nih an ka serhsat sual la. Mi nih an ka hmuh sual la ti ruang dawh kan i phisin lengmang cu. Ah, sorry keimah pal bak si. Oh, sorry keimah dai daithlan bak si. Ti u law ka dawtmi kunau na. Zeitluk in thla na pawngkam mi nih thluachuah an co hnga ti. Thluachuah an co hnga. Kei cu a biapi tuk in ka hngah le mah kha thil kha. Ka thinlung ah hin ti fak tuk in Bawipa na ka cawnpiak mi si ta khan ti. Zia zeizong vialte hin keimah pal si. Keimah santlai lo si. Ka ti khawh hnga lo. Va ti ning law zeitluk thla Bawipa ai lawmh hnga i ka pawngkam zong thluachuah an co hnga. Cuka zawn te ah cu a khi a um. Cucaah cun Pathian hmai ṭhutdir peng a hauhnak. Atu kan chimmi hika hin ka chim hlan in ka chim ding vialte kha na hngalh dih. Bawipa nih Moses cung thla kan hngalh ti. Ka chim hlan in ka chim dingmi vialte na ka hngalh dih. Cucun Bawipa nih a hngalh dih timi kha Bawipa nih a hngalh dih timi kha number one kan thinlung kan seh chih haumi cu Bawipa nih a hngalh dih ko. Bawipa hngalhpinak a za ko. Caan tampi ahcun uh, mi he bia kan ruah tikah khin kan ka ve ah kan khi zei kan la Kan sual lonak chim kan duh tikah khan tette kan lak tawn cu mu. Kha a hngalh ve ko kha ka pawngmi ka hal ko. Oh, amah he kan um ṭi le amah nih hngalh dih ko tiah tette kan lak tawn kha. Cucu minung hmai i thiam coh kan duh caah tette tette kan lak tawn. A sia lakter ka duhmi cu nihin ah ni na nunnak hin na tette hi Bawipa a si maw? Na tette hi Bawipa a si maw? Asinain minung tette na hman tikah zeidah na chim tawn i Bawipa tette na hman tikah zeidah na chim a herh ve? Ti kha biapi tuk. Minung tette kan hman ahcun kan sual lonak kan chim cu. Nain Bawipa na tette si na duh ahcun na sual lonak chim ngah lo. Kan lai mu. Bawipa kha tette nai lak duh si ahcun ka palh na ti a hau. A thu sal tak. Cucu van ruat deuh ti ka duh mu. Minung tette kan lak tikah cun kan palh lonak kha an dirpi. Asinain Bawipa tette kan lak tikah cun kan palhnak kan dirpi. A tak ti cun Bawipa na thiam a comi hi ka palh te khomi lawng rak si cu. Na palh kan rak ti poah khin Bawipa na sual a kan phawt cu kanmah khi. Ka palh kan ti poah thiam a kan coh cu. A si te bia kan la. Minung thiam coh man nan duh Bawipa thiam coh. Minung sual phawt man nan ṭih Bawipa sual phawt. Ha. Kan lai mu. Bawipa thiam coh man nan duh minung thiam coh. Bawipa sual phawt man nan ṭih minung sual phawt nan ṭih. Duh le ṭih ka hman kha mu. Minung thiam coh man nan duh Bawipa thiam coh. Minung sual phawt man nan ṭih Bawipa sual phawt man nan ṭih. Sihmanhsehlaw Bawipa thiam conak ding caah cun ka palh na ti khawh hrimhrim a hau. Ka ngal ṭhan lai. A si ni a teh. Zeiruangah ka palh lomi cu maw ka palh ka ti lai? Timi phan cang. Ka palh lomi cu maw ka palh ka ti lai a timi paohpaoh cu hi bia rak ka cinken u. Ka palh lomi a cu maw ka palh ka ti lai a timi paohpaoh cu Pathian hmai ṭhu dir lomi nan si. Zeiruangah nan nun ai hmu lo. Cucu a nun ai hmu lomi bia a si. A nun aa hmumi paohpaoh nih ka pal lo an ti kho lo. Ka pal lo na ti poah hin na nun ai hmu lomi ka fiang. Kan lai mu. Ka palh lo na ti poah hin na nun nai hmuh lomi kha na chim duhmi si si. Ka palh na ti poah hin na nun nai hmuhnak kha na chim duhmi si. Ka palh timi cu Jesuh a ṭhawnnak si cu. Jesuh vawlei a teinak si cu. Vawlei teinak. A si ah teh ka palh ti nai hmu. Kha damnak ka chim rih lai mu. Ka palh ti cu Pathian hmai i thiam kan conak chunglei in ti. Chunglei in ka palh ti kan kan cohlanmi ka Pathian thiam kan conak. Minung sin i tette kan khannak chim cang la. Minung sin i tette kan khannak cu sorry ka dawt keimah pal si ka ngaithiam. Kan lai mu. Kan pawngkam thluachuah kan phurhnak cu sorry keimah pal si ka ngaithiam timi nih thluachuah phurh. Kan lai mu. Sorry keimah pal si ka ngaithiam timi thluachuah phurh. Minung tampi cu ka palh ti nan hngalh nan chim duh lo cu nan ka nih. A chim duh lo cu. So ko lo maw? Ne nau tat cu. Atu nan dawt le hmai kha nan chim duh bak lo. Sorry ka dawt keimah palh si. Nain minung nih an rak hngah tuk ve cu mah kha. Minung nih an rak hngah tukmi si ti ka dawt nin sorry ka palh keimah palh si ka ngaithiam a ka ti te hnga ti kha an rak hngah cio. Cucu nan ngak cio va thei ve lo. Keimah nun ka chim ko rua he. Keimah nih ka rak hngah lengmang mi chim dawh ka si. Caan tampi ahcun mu mi pakhat an pal tikah khin an palhnak a lang tukmi ah khin te ah ka palh ka ngaithiam ti sila cu ka ngaithiam ko hnga oh ti a hngakmi kan rak tam ngai cu keimah zong ka hngak ka hngak ngai ve cu a palmi hong lang tukmi mu hong fiang ko mi ah khin ti hong fiang ngai mi ah khin minung nih hmuh khawhmi te ko si ti minung nih hmuh khawhmi ah khin cun ah sorry keimah palh bak si nan biathli kan chim na lai mu Na palhnak na cohlan duh lo ahcun zeitik hmanh ah nun na cawng kho ti lo. Zei ruangah ti si ahcun A palhnak a cohlang lomi cu mi nih an cawnpiak duh ti hna lo. Kan lai mu. A palhnak a cohlang lomi cu mi nih an cawnpiak duh ti hna lo. An timi cu, eh chim len duh hlah, ka pal ti ba lo. A phi sen lengmang ko la. Cawnpiak lo ṭha deuh. An ti lai i nun na cawng kho dia lo. Nangmah te nai kham. Zeitik hmanh a phisin lo ding. Mi pakhat in na palh an ti cun sorry ka ngaithiam. Na ti bak a hau. Asia asia te ka pal na kai hmu tung lo na ti la. Oh. Ka pal na kai hmu mi lo mi kai hmu mi lo mi cu maw ka pal ka ti lai na ti la. Na mitthli kan chim la. Na hngal ding mi um. Amah nih na palh an ti cang hnu na palh cang. Amah thinlung ah na palh cang hnu na palh hrimhrim cang. Amah thinlung ah na palh cang ca khan a thinlung a damnak ding ca ka palh na ti piak a hau. Ya, mi thinlung damter cu Bawipa nan fial ko lo maw? Mi thinlung damter cu Bawipa nan fial ko lo maw? Mi ca thawng ṭha si an fial ko lo maw? Mi nun sersiam cu Bawipa nan an fial ko lo maw? Na tuar a hau cu te. Na tuar a hau cu te. Na tuar a hau cu te. Cucaah sorry keimah palh si ka ngaithiam. Na palh an ti ahcun sorry ka ngaithiam. Nangmah bantuk minung hi oh sorry ka ngaithiam. Hi nih maw ka bia thar ti ve oh sorry ka ngaithiam a si bak. Keimah pal bak. Bantuk nih hi dawh piangthar timi piangthar ka ti sual sorry si. Ka rak piangthar lo ti rak ka ngaithiam mu. Oh. Hi no pemnak ka pemnak ka pem ti ve. A van ti la oh sorry. Pemnak ka pem ti kai ruah le ka pem lo ti rak ka ngaithiam mu. Pemnak ka pem ngai ti pe kai ruah sual cu sorry ka ngaithiam mu ka rak pem lo mi cu ka dawt rak ka ngaithiam. A si behel kan duhmi hna um. Nan i phisin lengmang nih daihnak chuahter maw? Nan i phisin lengmang mi nih khan remnak a chuahter maw? Na palh lonak nai phisin lengmang mi nih khan teh remnak a chuahter maw? Daihnak a chuahter maw? Cucu van hal hmasa law a fiang ko lai cu. Asiloah a a hmaan bak na chimmi cu keimah san lo bak si, keimah palh bak si. Ti lo teh remnak chuak hnga maw? Daihnak a chuak hnga maw? Asinain phi sin lengmang na tha ba chin lengmang ko lo maw? Kan phi sin kan tha ba ko lo maw? Ka dawtmi ko nau hna, nihin i ka chim bia a biapi kho tuk mi si ni fin ka nunnak ah a biapi kho tak mi si. Kei cu na palh ka ti hna i IPC mi cu ka cawnpiak ti hna lo. Ka cawnpiak bak ti hna lo. Ka zoh hna i chim a duh ma duh lo. Van chim IPC machine lo ti kha ka khat te ka chim hnga i IPC na si ahcun ka cawnpiak ti lo ka ngol bak. Oh, ani cawnpiak ci si lo. Ai re rih lo. Ai re lomi cawnpiak cu a pam tuk. A pam tuk. Santlai lo bak man hmual a ngei lo tuk. Hmual a ngei lo tuk. Cucu hmual a ngei lomi kei cu ka zuan hnawh lo. Cucun mi hi kai pehtlaih tikah hin bia ka van chim tikah zeitindah bia ka chimmi a nun kha tlawmpal te ka van langhter tikah khan a cohlang kho maw? A cohlang kho maw? Ka palh a ti kho maw timi ka ngiat hmasa le ka palh ti lo ai phisin bak si ahcun ka stop bak cang. Ka cawnpiak ti lo. Ka dawtmi ka unau hna, zeidah chim ka duhmi si? Nihin ah hin Bawipa cawnpiak khawhmi kan si hau cu. Bawipa nun remh khawhmi kan si hau cu. Zeidah santlai nun kan remh khawh ṭung lo ahcun ati thawngṭha thei cu pakhat man mual ngeih ṭung lo. Nun remh lo pe Bawipa a mual ngeih ko cu. Kan nu ka chim cang kha. Na theihmi cu nangmah ca mual a ngeimi lo lai nain Bawipa chan pakhat man mual ngei lo na nunpi ṭung lo ahcun. Pakhat man nawl ngei lo. Atu zong hin minung cheukhat cu thawngṭha nan ngai taktak nain nan nun pakhat ai thleng lo. Mah kha ngai u biathli kan chim na la. Kan nu le cheukhat speaker kha nan chuah le thawngṭha nan ngai le nan vale nih a sim tuk na a cel an cel lo. Nan vale a rit bak an ri. Zeiruangah thawngṭha na ngai tuk nain pakhat man nun ai rem do tikah khan a cel cel lo. Na ngeihmi thawngṭha kan nun pakhat man hmuh lo tikah khan cun thinhannak ai cang. Sivanghnak ai cang. Cucaah thawngṭha ngei zong an sen la lo tiin. A si a palh maw na va na va pa palh maw? Cun na va pa palh maw? Zeiruangah nangmah an sersiam lomi bia na ngaih lengmang mi cu a palh ṭung lo. Hei dah sullam ngei na caan pe dih ko cu. Thil dang pe na tam tung tlal cu. Kan nih cu kan nih kan nih Laimi tampi cu hei ani thawngṭha cu ka ngaih bal ka ngaih bal ka ngaih bal a ngaih lawng te kan rian le nun ram kan tlol dih. Amen amen ti cu kan thiam tuk nain nun ram kan tlolh dih. Na amen mi pakhat man sullam ngei lo. Nangmah minung hmai cun thil co men ko lai eh minung hmai ahcun a ani thawngṭha ngei bal cang ani thawngṭha ngei bal cang ani thawngṭha ngei bal cang ti kha cu an uar tuk ko lai na men ṭung lo in ti ko lai cu. Asina belte na nun pakhat man a siam lo ahcun mah le mah hlen si ko. Mah le mah hlen. Vawlei cung a fak cemmi cu mah le mah hlen cu cu. Ani thawngṭha ngei cang ani thawngṭha ngei cang ti pakhat man nunpi lo. Pakhat man nunpi lo tikah cun vale nan hmu kho ti lo. Cucaah cun sivangnak a chuak. Sivangnak a chuak. Khatlei kan chim si ahcun nihin ah thawngṭha biatak hi kanmah tu amual kan photer lamang cu kanmah nih kan nunpi lo tikah kan hmurka lawng kan chim lengmang tikah khan dakaw thawngṭha kha hmual kan ngeihter lo cu mi hmanh a theih an duh ti lo cu kan pawngkam hin an chim chim an celh ti lo cu kha kan nun ruang a si cu kan nun ruangah khakha zong kha kan le kan chim si ahcun Pathian kha Pathian kha ningzahnak pek si ningzahnak pek si kanmah nih Pathian hmai kan hngalter lo Bawipa ai lawm te lo ai lawm nai sai la lo ai lawm nai sai la lo Zeiruangah Pathian bia theih lei ahcun Satan pei theih tuk ve ko cu pakhat nunpi ṭung lo Satan zong kan tuk ṭung lo Pathian bia theih lei ahcun Pathian cu hngalh tuk ko cu te nan pakhat man nawl ngaih ṭung lo cucu kan fiang tuk hringhran mi si Cucaah langhter duhnak cu nihin ah pennak a muru cu keimah palh a si ti si. Pennak a muru cu keimah santlai lo a si. Cu lawng a za lo. Bawipa nih zeiti? Vawlei mi hna cu a ceunak va si a kan ti cang caah khan ka palh ti hnu ah sorry ka palh ka ngaithiam. Sorry keimah santlai lo ka ngaithiam. Ngaihthiam na hal hrimhrim a hau. Zeiruangah hika zawn ah hin Bawipa Jesuh hi a sualnak ai ngaichih i ngaihthiam a hal lomi sinah ngaihthiamnak a phan lo tik hmanh ah. Bawipa Jesuh sinah a sualnak aa hmumi nih a sualnak an phuan tik lawngah ngaihthiamnak an co bantukin nihin ah midang sinin ngaihthiamnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah kanmah zong nih kan palnak kan hmuh tiang lawng za lo kan palnak kan hmuhmi kha kan hmurka in kan phuan hrimhrim a hau. Kan hmurka in kan phuan hrimhrim a hau. Cucaah cun kan hmurka hrimhrim in sorry rak ka ngaithiam. Sorry rak ngaithiam. Cucaah cun kan hmurka hi zohkhenh a biapi taktak ka dawtmi kunau hna. Thaw a chuak lomi bia cu chim hram hlah u. Atu Laimi cu kan hmurka ven taktak kan hau. Ven taktak hau. Kan hmurka thluachuah a cawm taktak. Khat ka chim si ahcun nangmah serem ning in bia na chim cang i a ngaitu thinlung ah zeitindah a luh lai timi kha na ruat ti lo. Cucun a ngaitu nih thluachuah ai copi ning mi bia kha chim bak a hau. Cucaah a ngaitu nun a cawm lengmang mi cu sorry keimah pal si ka ngaithiam timi nih thluachuah phur ding hna pawngkam vialte. Sorry keimah palh si. Ka ngaithiam. Cucu tuzing thok i thawng ṭha theimi vialte nih a tak in kan hman ding ah ka duh ngaingai. Sorry keimah palh si. Ka ngaithiam. Sorry ti hmasa bak a hau number one. Sorry keimah palh si. Ka ngaithiam. Nan speaker kha on a hau lo, nan van ka zul ta la. Ka van chim la la mu. Video in kan zoh ko hna caah khan nan hmurka cak lo nga lo. Sorry. Keimah pal si. Ka ngaithiam. Mah kha nan chim peng cang la hin thawk in. Nan innchungkhar ah. Khoika paoh ah na hawi le kom si zong ah rian na ṭuannak si zong khoika na phanhnak paoh zong ah cucu Bawipa sunpa nan chim lai. Cucu Pathian hmai a nungmi hna nih kan rian a si. Cucu Jesuh nih vawlei cungah a nunnak in a chimmi a si. Sorry, keimah pal si, ka ngaithiam. Khakha bia kha remnak a chuahtertu zungzal dingmi bia cu si. Khakha nih khan Innchungkhar daihnak a chuahter lai, lawmhnak a chuahter lai. Khakha bia nih khan Satan rianṭuannak vialte a kham dih la. Kana lai mu khakha bia nih khan innchungkhar ah Satan rianṭuannak vialte a kham dih la. A sawsawh si lo, a biapi kho taktak. Asinain cu bia na chim khawhnak ding caah Bawipa na ka hmuh dih ko timi te ka philh hlah law Bawipa na ka hmuh dih ko timi kha Pathian hmai ah nung ti kha kan fial duh fawn. Pathian hmai ah Pathian hmai ah kha minung na zoh ahcun har tuk la lengmang in minung na zoh ah tuk har tukmi ai cang la Bawipa na zoh na zoh ahcun a fawi tukmi a cang ṭhan la. Cucaah cun ka langhter duhmi cu kan thinlung nih khin ahodah a hmuh hmasa ti kha a zungzalmi a si. Cucaah cun hika i Salm ka van rel duhnak a ruang cu Pathian hmai i a nungmi hna nih an lungput kha a hong lang i Pathian ka Bawipa a sermi hna nih cun Pathian nih zeidah a hmuh, zeidah a zoh timi kha an fian dih cang caah Pathian nih khoika thla biapi a chiah timi zong kan fiang dih. Hika zong hi ka thinlung vialte kha cucaah cun a me 23 kha ka van nolh tuah lai mu. Hika hin Bawipa nawlpeknak kha langhter i a hme 23 a timi cu maw Pathian ti ka pur cikcek law ka lungthin hi hngal ko ti cu ka pur cikcek law ka lungthin hi hngal ko ka hneksak law ka ruahnak hi hmu ko amah le mah aa challenge amah le mah aa challenge mah le mah challenge he tak A taktak a ngaingai ti si ahcun nihin ah Satan a kan hlen sualnak hnga lo midang challenge nakin mah le mah challenge kha hmual a ngeimi cu si. Satan nih a hlen lengmang mi cu midang an challenge lengmang hna. Anmah le anmah le challenge lo. Pathian pennak ah cun midang challenge pakhat ai tel lo. Mah le mah khi i challenge lengmang a si. Mah le mah challenge lengmang. Midang challenge le mah le mah challenge timi ka van chim la mun thleidan thiam ding caah. Tahchunhnak ah innchungkhar ah khan ku pengpeng pa kha si selaw ku pengpeng pa nih khan pengpeng nu hi a nun zei kha rem cang. Pengpeng nu hi dawtnak a ngei ma ngei lo, zawnruahnak ngei ma ngei lo, dawtnak a ngei ma ngei lo ti bantuk i a nun a bihmi kha, a nun a challenge mi kha hi tluk thla a cam cang va si kaw, hi tluk nun ka cawng te kaw, a ngei ma ngei lo timi kha challenge pakhat cu si. Mah le mah challenge timi cu CDC ahcun ni na hin pennak fa kai ti le Pathian fa kai ti le Zeitluk in ka palh ka ti khawh kan innchungkhar ah hin. Zeitluk in ka santlai lo kai ti khawh. Zeitluk in ka nun kai ṭhum khawh. Zeitluk in chunglei in khawhnak ka ngei. Ka ka sual lo ka ti ka ruah lio na sual an ka ti lio hin ka cohlang kho maw? Tiah mah le mah challenge kha Pathian pennak cu si. Mah le mah challenge peng a si. Mi ka fanu a ṭhang maw, ka fapa a ṭhang maw, ka nupi a ṭhang maw ti si lo, keimah ka ṭhang maw? Zeitluk in ka ṭhan. Zeitluk in ka ṭhan. Mi an ṭhanmi kha na rian si lo. Mi an ṭhan lomi na rian si fawn lo. Nangmah ṭhannak tu kha na zuan hnawh lengmang a hau. Nangmah ṭhannak tu kha na zuan hnawh lengmang a hau. Nangmah ṭhannak tu kha. Zeitluk in in khawhnak ka ngei, zeitluk in tuar khawhnak ka ngei. Zeitluk in thla biatak hi ka nun a ka langhter khawh ti mah le mah i challenge lengmang. Hi ka zawn hi ai challenge cu ka zawn hi. Maw Pathian ka pur cikcek law ka lungthin hngal tuah ti cu ka lungthin ka hngal tuah ti bak ko ka hin Bawipa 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 hmai ah aa challenge. Khat lei ka chim si Pathian hmai nun cu mah challenge lawng te si. Midang challenge del lo. Biaknak paohpaoh cu midang challenge lawng te si cu. A nun ai rem awk si, biadawh chim awk si, a pemh awk si, a hngalh awk si, a theih awk si timi lawng te kha midang challenge si. Atu zong kha nih challenge cu inn inn chungah khan nupi le nih va le nan challenge hna cu ah hi tiang kan um cang le ka thinlung hngalh awk si hei ti bantuk mu. Oh. Pa pakhat dirhmun nih hi tiang cu dir awk si ti bantuk. Nu pakhat nih ba si awk si ti bantuk. A si awk si, si awk si, si awk si, si awk si nan ti vialte kha nan challenge nan si cu. Mah le mah chan mah le mah chan si lo ka si awk a si ka si awk a si ka si awk a si ka rian ka tlinh ma tlinh lo nu pakhat nu nupi pakhat dirhmun in ka pek awk a simi ka va ka pek awk simi hi ka pe pe lo biadawh ka pe maw biathlum ka pe maw ka hmurka thluachuah um maw ka vapa thinlung ka lawmhter maw ka vapa ka ngaihchiatter sual maw ti vialte kha ka hmurka hak tuk sual maw Ka vapa ca thawngṭha ka si maw? Ka fanu ca thawngṭha ka si maw? Ka fale ca thawngṭha ka si maw ti kha mah nun i bih he ti mah nun hlai thluahmah, mah nun hlai thluahmah, mah nun porh thluahmah. Cucaah zeiti Maw Bawipa ka pur cikcek law ka lungthin ka hngal tuah, ka hneksak law ka ruahnak hi hmu tuah. Ka hneksak a ti cu kha. Ka hneksak a ti. Cucu challenge ngan taktak si. Rak kan hneksak tuah. Bawipa na kan hneksak lengmang ko ni fin kan nunnak ah khan a kan hneksak lengmang ko. Cucaah kei zong hika hneksaknak kan caam puai va tam tuk ka sung. Caam puai ka sung lengmang. Caam puai na fil caam puai na sung kan ai hngal lengmang la. Atu hin bia kan hat la mu. Nun na cawng ma cawng lo ti hngalh na duh ahcun camipuai na sung le na on nai hngalh lengmang a hau. Na sung le na on nai hngalh lengmang ahcun nun na cawng ti fiang tuk. Kan lai mu. Mm. Camipuai na phit ahcun na sung le na on nai hngalh lengmang la. Camipuai na phimi paoh cu an sung zong an hngalh, an on zong an hngalh. Atu minung tampi cu kan sung zong hngal la, kan on zong hngal la. Oh. Kan tonmi ah khan kan sung zong kan hngal lo, kan on zong kan hngal lo, zeiro ca puai na phit lo caah. Ka chim nak mah le mah aa challenge mi nih cun a sung le on kha ai hngal peng tinak. Mah le mah aa challenge peng mi nih cun a sung le on kha ai hngal peng. Cucaah cun a onnak a Bawipa a thangṭhat, a sungnak ah a nun ai rem ṭhan, nun a cawng ṭhan. Cucu Pathian fale. A sunghmi kha thazaang a la i nun a cawng ṭhan. A sunghmi a thazaang a la. Nun a cawng taktakmi cu an sunghnak a thazaang an la. An sunghnak thazaang an la. Timi a sullam si anmah le anmah khan an chalan ṭhan tinak. Hika hin ka chungah hlenthawinak a um sual hnga maw ti a um sual ahcun ka hmuhpiak law. Ka chungah hlenthawinak ka chungah hlenthawinak a um sual hnga maw? Hlenthawinak si na hngal maw? Mah le mah hlennak a sang bikmi hlenthawinak si cu mu. Mah le mah hlen a sang bikmi cu si lo ning pi biachim hei ti bantuk mu. Mm. Uh, mah le mah i ṭha a hmuh ti bantuk mu. Ka. Hika zei ti? Ka hmuh piak law ti. Zungzal hmunmi lam ah khan ka hruai ko a ti. Zungzal hmunmi lam ah khan ka hruai ko ti. Hika zeiti ka chungah hlenthawinak a um sual cun rak ka hmuh piak a ti cang cu kha. Ka chungah hlenthawinak cucaah cun Pathian a kawltermi kha a ṭhatnak si loin a sualnak a kawlter a chunglei ah. Cucun Pathian hmunhma kan pek timi a sullam cu ka Pathian hmai kan nun a duh a nung lomi vialte kha kawlter a si caah Bawipa nih na nun an hmuhter ahcun na sualnak an hmuhter lai ti a fiang tuk cu zakhat zakhat in. Zeiruangah hika hin na kawltermi kha na sualnak a si ko ahcun a van ratpimi kha na sualnak a si ko lai cu. Na kawltermi khi pi tuk. Cucaah cun Bawipa kha zeidah kan kawlter kan nunnak ah hin. Bawipa kha kan sualnak kan kawlter ahcun kan sualnak a hong lang ko la. Asinain cu kan sualnak a hong langmi tiang kha a biapi maw? Biapi hlah, biapi ni lo. Kha hnu ah luatnak taktak cu khoika dah ra ti si ahcun cu sual phuannak a ra. Kan sualnak kha hmuh tiang lawng a za lo. Phuannak kha a biapi tuk ti kha langhter ka duh. Kan lai mu. Kan sualnak kha hmuh tiang lawng a za lo. Kan sualnak phuannak kha a biapi kho tuk. Kan sualnak i phuannak kha. Kan sualnak kan phuan lo si ahcun ngaihthiamnak kha kan co kho lo. Le hika zawn ah hin uh, nan rel zungzal bisa nai tu ka bia ka bawmtu ding ah van rel ṭhan ka duh le Johan cakuat pakhatnak a ngan pariat oh sorry a ngan Johan cakuat pakhatnak a ngan pakhat a me pariat ka van rel la le atu nai mah hi bian ka dong la Kannih nih sualnak kan ngei lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kan hlen a si i kan chungah biatak a um lo. Kannih nih kan sualnak kan ngei lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kan hlen si kan chungah biatak a um lo. Mi hi mah hi bia hi ka dawtmi kunau hna pennak chung a ummi ca cu nifatin te nifatin te a si awk a si. Pennak chung um cu sualnak i hmuh pengtu si cu sualnak i hmuh pengtu si cu kanmah a thian si lo Bawipa tu a thian kha a biapi tuk ka dawtmi lai mu Bawipa tu a thian kha a biapi tuk cucaah kanmah cun sualnak i hmuh peng a hau kanmah tu a sualnak i hmuh peng i Bawipa tu a thian lengmang a haumi si Bawipa thinlung tu a thian lengmang a haumi si Cucaah Kan nih na sualnak kan ngei lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kan i hlen a si i kan chungah biatak a um lo a ti. A si ahcun na sualnak i hmu lengmang law na cohlang ko hnga lo maw? Kha zoh hmanh u. Sualnak ai hmu cang te ko sih. Sihmanhsehlaw Pathian sinah kan sualnak cu kan phuan hna ahcun ti cang. Kan sualnak cu kan phuan hna ahcun ti cang caah khan na sualnak i hmu lawng a za lo na phuan bak a hau ti a fiang cang cu ka khan. Kan phuan bak a hau cu, kan phuan bak a hau cu. Cucaah ka chimmi ka si cu. Innchungkhar ah khan ka sorry ka dawt, sorry keimah pal a si ka ngaithiam. Ka dawt, sorry keimah pal a si ka ngaithiam. Oh, mah ka zawn ti ah khan tuan deuh kan chimmi khan ka dawt ti kan tuah ti. Ka dawt ti ka chim hmasa bak a haumi si. Ka dawt ti kha a biapi khawh ning hi tuan deuh ah zeidah kan chim? Kan bia hmaiṭhi, kan bia lamkal kha biapi tuk. Na muipi he sorry ka ngaithiam ko ti zong ah lo foi lo. Cun ah cun ka dawt sorry ka ngaithiam ko. Cuti ka ti tikah aw na thinlung na chimmi ka chimnak si cu na muipi he ti na chim lai lo nan mu. Chim duhmi na thinlung na cohlang hmasa dawtnak ngei hmasa lo khan ti. Aw dawt lenglei i passive obedience timi lenglei nawl ngeihnak sawsawh kal cang ah lo cu. Lawng lenglei nawl ngeihnak cu dawtnak ai tel lo cu. Nan pemh dingmi. Lenglei nawl ngeihnak cu dawtnak ai tel lo. Chunglei nawl ngeihnak cu dawtnak ai tel cu. Zei bantuk thil kan tuah hmanh ah dawtnak ai tel tik lawnglawng ah Pathian thinlung ah rim a hmui. Biathlum biaṭha na chimmi a si bik lo. Dawtnak ai telmi nih khin dawkaw hmual a ngeihter cu lengmang in. Atu ah hin kei biachim ka thiam lo nain Bawipa nih a ka zaangfah caah dawtnak in bia ka chim caah a cohlangtu nun a remh bak ko. Biadawh biaṭha cu ka chim thiam lo. Nain dawtnak cu a base bak a si, a chekhan bak a si. Cucu Pathian zong nih a ka hngalhpi ve. Keimah zong nih dawtnak ka chim ve caah khan ka chim si ahcun dawtnak cu ṭihmi a ngei lo timi kha si cang. Cucaah cun mi nih an ka hmuh sual dingmi ka ṭih lo. Mi nan ka huat dingmi ka ṭih nai sai lo. Atu hin mu nan ka pa tak ka chim lo nan ka huat dingmi a ṭih ding ka ruat lo. Pakhat nan ka ṭih lo. Thawngṭha ka chim ka ṭih bal lo. Zeiruangah dawtnak a um caah dawtnak a um caah ka chim ni dawtnak um nak ṭihnak um lo ee ti. Yen na ṭih. Yen na ṭih. Na dawt cu te salo maw na dawt cu te yen na ṭih. Cucaah ka langhter duhmi cu ka dawt keimah pan si rak ka ngaithiam. Nan sualnak kha nan phuan hna ahcun a ti. A dingmi le zumh awk tlakmi a si caah a biakam kha let loin kan sualnak kha a kan ngaihthiam lai i kan palhnak vialte kha a kan hmaimil piak dih lai. Asinain ti kan sual lo kan ti ahcun Pathian cu lihchim ah kan ser i a bia cu kan chung um lo. Kan sual lo kan ti ahcun Pathian cu lihchim ah kan ser ti cu te kha. Ka palh lo, ka palh lo nan ti ah khin Pathian lihchim nih kan ser ti nan hngal maw? Cucu nan ruat bal lo cu. Nan rak ruat lem lo cu. Ka palh lo, nangmah palh a si nan ti ah khin Pathian kha lihchim na ser cu Bible ning tein. Pathian kha lihchim na ser ee ti a fah khawh ning cu ti. Pathian zero lihchim na ser. Pathian na palh an ti cu te. Pathian na palh an ti lio ah khan pei ka palh lo na ti ahcun Pathian kha na palh na cang cu te. Pathian na chimmi dik lo na ti cang cu te. Khatiang pei pep a hau cu. Cucaah ka dawtmi ka u le ka nau hna, nihin ni ah hin kan dihlak tein kan zuan hnawhmi cu nifatin te kan nunnak a Bawipa sunparnak langhter a si lai ti ka zumh. Nang zong na va cungah Khrih khat lei ka chim si ahcun bawi na va nun ah bawi na, na va nih na nun in Bawipa hmuhter khan a timh lai ti ka zumh i na nupi nih na nun in Bawipa hmuhter khan a timh lai ti ka zumh i na tuahmi vialte kha Bawipa sunparnak a siseh ti kha na duh lai ti ka zumh caah ka dawtmi kunau hna tuzing ah thazaang pek kan duhmi hna cu ka dawt sorry si keimah palh si ka ngaithiam ka dawt sorry si keimah palh si ka ngaithiam timi bia hi nun i hmuhnak in chim hna usih law mah nun i bihnak in chim hna usih law kan innchungkhar le khoika kan umnak poah ah ding tein bia a ceihtu kan Bawipa Jesuh nih ai bochan i dai tein sual phawtnak vialte a cohlan bantukin nangmah le keimah zong nih kan sining vialte a hmu dihtu Pathian hmai a ṭhu dir in kan pawngkam hna caah nun thawngṭha a. a si khawhnak hnga ding caah kan chunglei kan i hmuhmi sualnak kha kan hmurka hrimhrim phuang hna usih law ngaihthiam halnak in Pathian sunparnak langhter hna usih timi kha Jesuh Khrih min in sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih bia kan zate caah thluachuah a pek cang caah kan Pathian min thangthang ṭha ko seh.